Ni thaizing ramthar rian kan ṭuannak kum 30 a tlin ni ah kan dihlak Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih tiah ka timi hmun thum ah Pathian bia ka rak rel lai. A pakhatnak Maka thawngṭha dal khat caang 40 le caang linak le caang 40 le caang nganak ka rak rel lai. Maka thawngṭha dal khat caang 40 le caang linak in ka rak rel lai. Ngai hmenh hi kong hi aho hmenh va chim hna hlah. Tlangbawi sin tu ah khan ding teumao in va kal law rak in zoh seh. Cun mi nih a thiang cang ti kha an in hngalh nakhnga Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah tiah a ti i a kalter. Sihmanhsehlaw mipa nih cun a kalnak paoh ah khan cu kong cu a chimh hna i tam tuk in a chim caah Jesuh cu khua chungah khan langhngan in a lut kho ti lo. Hmun kingtu ah khan a um i cuka ah cun a kemkit khan mi nih an rak fuh. A pahnihnak Maka thawngṭha ṭhiamṭhiam. Maka thawngṭha dal hnih caang 17 nak te kha ka vun rel rih lai. Maka thawngṭha dal hnih caang 17 nak. Jesuh nih a theih hna i a dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo. A zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawl awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awk tu ah ka ra, tiah a ti hna. A hnu bik cem te ah pakhat in lamkaltu dal khatnak Lamkaltu dal khatnak caang riatnak te kha ka vun rel ṭhan lai. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah a ti hna. Pathian bia si kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Chiatnak hmun ah si lo mi lo ah kan thlah hna lai tiah Bawipa nih a ti. Lo khi zong Midang nih kan rian cu an rak ṭuan i kannih nih a ngiat nan hmu lai a ti. Khua mui hna na rian ling tuah. Lo chungah na rian a tam ko, rian a tam ko. Bawipa nih nangmah an Kan i lawm kho taktak si. Kum 30 chung ramthar rianṭuannak lam a kan hruai i ni thaizing thawhṭhan ni zongah damnak nunnak he lam ṭha a kan hruai amah bia kho dingin caan sunglawi chungah kan nun lam hruaitu kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Ni thaizing hi a sunglawi taktakmi caan chungah keimah thengte nan rak ka sawm ve caah ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah le Khrihfabu nan cungah kaa lawm tuk ti zong kha vun chim chih ka duh. E mipi kan si lo, mising kan si lo. Keimah Khrihfabu ruah kaa ruah. Buram ka umnak ah ka hram thawk a si i chungkhar ka dirhnak zong hika Khrihfabu te a si i nihin ni tiang zong Pathian rian ṭuan hlah ning law hika Khrihfabu te ṭhiamṭhiam ka si ko lai tiah kaa ruah caah khan ka thei lomi tampi nan um ko lai. A larmi kan si lo caah te phu thawng te pawl tu han lar deuh e sia phu thawng te pawl hin siangkai ti khat te kan si kan nau deuh cu asinatein u le nau te zong kan si. Hika hmun te hi fawinak ka chim sim buram ka umnak ah ka hram thawknak te a si. Bible siang ka kai lio zongah kaa thawknak hika hmun te in a si. Pathian rian ka ṭuan tiang zong hika hmun te hin Pathian rian a ṭuanmi ka si ti kha keimah kong te vun chim ka duh e. Kan thawngthanhtu nih siatan nih khan a vun chimmi ka siarem lo ngaimi cu caan saupi mission rian ṭuanmi a vun ti khi ka ning hna zak. Caan saupi ngaingai hi mission rian ka ṭuan lo. Missionary dirhmun hin kum 12 chung te lawnglawng khi rian ṭuanmi ka si. E siamah Bawiku te, siamah Ciang te hei ti pawl tu hi caan saupi mission rian a ṭuanmi an si. I cu chung te ahcun nan ka dawt ve i a sunglawi tukmi ni sunglawi ah caan nan vun ka pek ve caah hin Pathian cungah kaa lawm i Khrihfabu nan cung zong kaa lawm ti te kha kaa lawmhnak hmasabik te vun chim ka duhmi a si. Kan theih bantuk tein Hakha Tipil Khrihfabu ah a hmasa bik cem officially in pastor a ṭuanmi hi Reverend San Wing a si. Sihmanhsehlaw a tak in rian a ṭuantu pastor cu Samuel Hle Ci Khaing a si ti kha tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Reverend San Wing zei ruang ah dah dotla tein pastor min ngei cu a si ko na tein rian a ṭuan lo ti cu a tuanbia ka relmi ah ka hngal ve lo. A shuchim pawl nih an ṭialmi ca pakhat hoi hna ahcun Reverend San Wing he HBC ah a min lawng in pastor a ṭuan i a chung in nun i pumpe in rian a ṭuantu taktak cu Samuel Hle Ci Khaing a si ti hi an ṭialmi ca ka relmi a um. Cucu Samuel Hle Ci Khaing, Reverend Ci Khaing khua Lelukung timi ah hin mission rian ka ṭuannak cu a si. Reverend Ci Khaing he HBC in a kir hnu ah a khua te hin Pathian rian a ṭuan i Japan ral a rak tlun lio ah hin minung pahlei li pahlei nga hrawng te he an rak i pum tawn i cu lio ahcun vanchiat ah a fale pahnih nih ngal eu zawtnak in an thih tak tikah a lung a fak tuk i a khua cu a chuahtak i pi ah aa ṭhial i pi ah a lu aa phum. Cu hnu in cun cu a khua cu Khrihfa a simi vialte kha an huat tuk hna i an hrem tuk hna caah khua an chuahtak dih i Khrihfa a simi paohpaoh nih pi hrawng a shu chin an si zongah Pathian rian a ṭuanmi hna nih Samu Ci Khaing Reverend Ci Khaing khua hi chun ah dah ti lo cun zan ah an pal ngam lonak khua a rak si. Kum thong hnih le kum riat ah cu khua cu ka phan ve i Samu Michael Min Min nih cu bantuk khua cu hika khua hi a si. Nihin ni tiang kanmah rianṭuantu zong zan ah kan i din ngam bal lo. Chun ah cun kan lut kan chuak asinatein nihin ni tiang hi a shu chin khua bak asinatein Kawl pakhat zong nih tel lonak khua asinatein Khrihfami kan um lonak a si tiah a ka ti. Reverend Simon Thawng Hmung Hmang cu ka khua ah cun Pathian rian ṭuan kaa thawk ve. Cuka zawn te ahcun missionary pakhat dirhmun in rian caan zeimawzat chung te rian a ṭuan bal vemi ka si caah nihin Mission Sunday zong ah hin caan nan ka pek ve nak a si lai ti ka zumh i caan tampi ah mission rian kan ṭuannak ah hin ruah a hau deuh ko rua tiah ka ruahmi te tawi tein ka vun chim ta lai i Missionary kong ramthar rianṭuannak kong hi thlacamtu hna nih kan sau taktak tuanbia bantuk in an kan chimh i thazaang thar zong ka la ngai. E, a tling khitkhet tiah ka ruah. Kharsan te kong in kanmah HBC tuanbia kong in a tling cikcek cang. I keimah kong te HBC cu kum 30 zong kan tling cang i tampi kan cawn cang lai ti zong ka zumh ko na tein Kan theih ko bu ah kan i palh deuh tawn ko rua. Mission field taktak ah ramthar rian a ṭuantu dirhmun in hnulei ah a kan dirkamhtu hna le a ṭuanmi karlak ah a chambau deuh ko rua tiah ka ruahmi te tlawmpal tein pakhat hnih hrawng te ka vun chim ta lai. Mission kan ṭuan i missionary pakhat kan thlah tikah hin va har seh, va chambau seh tiah i thlah a um bal lo. Zeitindah tlam a tlin lai, a ṭhat bik cem lai tiah i thlah zungzal a si. Mission rianṭuan cu a har bak, nunthap rian a si ti zong kan hngalh dih ko. Sinatein kan i thlah taktak, kan ṭuan taktak tikah cun va har ko seh, va ing ko seh ti lungput he aa thlahmi cu kan um lo natein a kal taktakmi hna nun ah zeitluk in dah a har ti hi zapi nih kan theih khawh lomi thil aa thupmi tampi a um tawn ti ka hmuh ngai ve. Cucu Pathian lamhruainak thawngin HBC Khrihfabu zong nih Minhlah Ngaphe tlang thluan ah khin vui hnih cawnpiaknak ah nan ka sawm bal i cu zong ah cun tampi ka chim bal cang. I Lairon nih an thlahmi hna tlangthluan hrawng zong ka phan. Ram ṭhat lio ah Yakhain hrawng zong a shu pawl umnak khua ka phak lonak hi cu khuate dah ti lo khi cu a peng a tlang in cun ka phan pah dih. Ngapuh ṭaw lei tiang in Reverend Simon Thawng Hmung a rianṭuannak hmang in ka phan ve. I a shu pawl sin rian kan ṭuan tikah a har ngai. An pawng he anmah Khrihfa ci a simi association pawl he i pehtlaihnak zong a har ngai. Cu chungah ka hmuhmi thil pakhat te HBC Khrihfabu zong nih nan theih ciami a si lai. Nan i remh ciami le nan tuahser cia dihmi a si ko lai na tein zapi nih theih ve dingah a tlak ko ti ka ruahmi cu kan thlahmi hna minung i an harsatnak theihpi ve le hrawmpi ve hi hnulei thla a campiaktu hna Khrihfabu kan rian a si ve ko rua ti ka ruah. Caan tampi cu an har ti lawng hi kan chim lengmang i an harnak taktak an piatana tah kan phisin piak hna maw ti hi kan bawmchan hna maw ti hi kei cu ka ruah ngaimi a si. E Siapeng Rosipa nih hin a chim tawnmi ka uar ngai. A shu chim pawl sin rian ṭuan tik an hmailei kum tampi ca tiang khi zohchih peng a hau, ruah peng a hau. Cucu mission rian a ṭuanmi zong kan si ko, Khrihfabu ca zong si ko, hmailei ca ruah chin ṭuan lengmang a si ko na tiin Cu a ralrin ding ah ka duh ngaimi thil pakhat cu hmailei kan ruah tuknak ah letṭalaw kawl holh kan hlan sin atu bak i an tonmi piatana kan hmuh khawh lo ding zong kha ka duh fawn lo kei cu. Cucu a biapi ngai ve ti hi ka ruahmi a si. Nihin ah kan ram a ṭhat lo ruangah khua an zam tak. A hlei in min hlah nga phe tlang thluan, Yakhain Yuma tlang, Yakhain ramri tiang a vung ummi hna a shu chim pawl hi khuangai setset lo phaknak kipo ah aa ziakmi pawl an si tak an sin rian ṭuan cu a har bak. Cu bantuk i missionary pakhat dirhmun zong a har taktakmi a si. I caan tampi ah hin ka phaknak paoh missionary tampi an harsatnak hi ka hmuhmi chung in ka siarem ngai lomi cu chawva kong ah hin a si lengmang. Khrihfabu nih cun thlahlawh kan pekmi hna an i za tuk ko ṭhapuan ce kan pek hna an i za tuk ko lai ti kan ruah na tein a zungzal in an har lo zongah minung cu harsatnak he a um tawn tikah an harnak tete ka hmuh lengmang. Missionary tampi an harsatnak a tlangpi in an i harh bik cemmi chawva kong ah a si zungzal. Nihin ah kan thawngthanhtu zong nih a chim bantuk Khrihfabu tangka tel theng lo in mission rian kan ṭuan ti zong hi a ṭha lem ah ka ruat lo khi cu. Ṭha lem ah ka ruat lo. Kan chambau sual hnga maw? A ṭuan taktakmi hna nun ah chanbaunak um sual hnga maw ti hi ka ruat ngai. Tehte khaan bantung keimah zong Pathian rian ka ṭuannak ah hin voi khat hoina cu rawl ei awk ka ngei lo a fawinak ka chim sun. Rawl ei awk ka ngaih lo ruang rawl ka ul. Thlacam i rawl ulh si loin ei awk ka ngaih lo ca tu ah thla ka cam. Cu lio caan te thengmang cu vanchiat ah ka zumtu a rak ka leng i sia rawl kan chuan piak lai a ka ti. Pathian nih ma fial hnga ma khuachia nih fial hnga ka ti. Rawl kan chuan piak lai a ka ti. Amah nawl in ka facang chiahnak um cu a kau cia ma rawl um lo. Ya sia rawl na ngei lo ma a ka ti. Ka ngei ko eh. Tu hi Khrihfa cu rawl ka ul. Rawl ul kong zong cu an thei lo cu. Ka cawnpiak bal rih hna lo. Khrihfa cu rawl ul phung a si. Ka ti tik khan a khuaruahhar ya facang um kun lo a ka ti. Facang a um ahcun ka pawṭam le ka chuan sual la kai ti ko. Kha tuak hmanh u ka chim duhmi cu caan tampi ah hin chawva kong ah hin kan buai ngai. HBN kan thlahmi hna missionary an si zongah a dangdang nih an thlahmi hna keimah he naihniam in an yin an ka phunh tawnmi a cheukhat hoi-na cu zeitluk in dah an harsat ti si ahcun sam meh pah bu in chawkawl pah bu hna dawk mission rian an ṭuan cu. Alaka bak in an sam an lu va meh si lo in cu an mehmi cu hawi lak zat lak ngam lo in tlawm deuh te lak an dok aw an nun pawcawmnak ca tiang an ṭuan pah cu. Cu bantuk missionary an tampi. A cheukhat hna cu si lei hna an cawn chap i si chunh pah, mizaw zoh pah, alaka i alak tein mizaw zoh si loin chakawl pah in an i zat lo ruangah ṭuan min tampi. Kanmah tipil Khrihfabu a si lo na tein Ne ṭaun khan in an rak chiahmi siapa pakhat hoi hna cu a fale paruk an si. A fanu upa bik ṭekatu a kai lio a si. Thlahlawh an pekmi tingkhat le cheu a si. Zeitin hmanh in a fale si an kainak cu chim lo ei le din ca hmanh al ngah lomi thil a si. Cu ruangah manphek a zuar pah i manphek a zuar ruangah Khrihfabu nih an report i an phuah. Cucu keimah nih ka hmuh tonmi chungin mission rianṭuantu hna harnak an tonmi tampi lakah chimtlak lo te a lo na tein piattana taktak tiah keimah nih cun ka ruahmi Pathian sunparnak kan langhter ding tluk in kan langhter khawh lonak a ruangpi pakhat a si ve ko rua tiah ka ruah. Cucaah HBC nih mission rian kan ṭuan tik zongah hmailei kan ruahpiak hna tluk tein nihin ni an tonmi harsatnak an piattana phisin piak zong hi philh hna hlah usih theihpi peng ve hna usih ti zong kha vun chim chih ka duhmi a si. Mission rian kan ṭuannak ah hin Cathiang zong kan rel cang bantukin Jesuh Khrih nih cun a dammi nih sibawi an herh lo i a zawmi lawng nih pei sibawi an herh ko cu. Nihin ni caan ah taksa sinak in dam kan herh. Kan dam lo ahcun rian ṭuan khawh a si lo. Kan ṭuan zongah kan ṭuan khawh hnga ding tluk in kan ṭuan kho lo. Cu damnak dingah cun damnak ngeitu Pathian hi kan herh bik cemmi a si ko. Jesuh Khrih hi kan herh bik cemmi a si ko. Khua ka ruah tawn lengmang mi cu zeidah a si ti si ahcun Israel mi hna, Judah mi hna nih Pathian an biak ve ko. Anmah tawk te cun kan dam tiah an i ruat ve ko. Pathian he an i pehtlaihnak zong a ṭha tuk in kan i pehtlai ti an ruat ve ko. Cu lio thengte ahcun Jesuh Khrih nih a zawmi lawnglawng nih sibawi an herh ti kha a timi hna a si. Nen ni caan nang le kei zong kan dam ve ko, sibawi kan herh lo ti a fawi te. Judah mi hna bantuk Pathian biami chungah kan i tel ve kho men ko. Sinain Pathian he kan i pehtlaihnak taktak ah nangmah lei ka hmuhnak lawng si lo Pathian nih a kan hmuhnak lei ah tah kan nih hi kan dam taktak maw? Damnak ngeitu Pathian kan ngei taktak maw ti hi ka ruat ngai. Ka chim tawn lengmang mi cu vawlei ah hin rum a ṭha tuk. Fimthiamnak ngeih a ṭha tuk, a biapi tuk. Vawlei ah i lawmh a biapi tuk, i nuamh a biapi tuk. Cu vialte nakin a biapi deuhmi cu damnak ngeitu Jesuh Khrih Thiang Thlarau co hi a biapi deuh rua ti hi ka chim zungzal mi a si. Pathian Fapa Jesuh Khrih damnak sibawi a simi a dammi Jesuh Khrih na ngaih taktak lo a si cun zeitluk i kan rum zongah na fim na thiam zongah na dam lo tinak a si ko. Damnak bawi kan ngeih lo caah kan dam lo tinak a si ko. Cucaah cun kan rianṭuannak zongah kan hlawhtlin hnga tuk kan hlawhtling fawn le lo. Jesuh Khrih hrimhrim nihin ni caan ah Pathian rianṭuan i a thlahmi hna kanmah hrimhrim hi lungbiak innpi kan Hakha peng ah Khrihfa a thawhkehnak Khrihfabu kan dam hmasa bik hi a biapi ko rua ti ka ruat ngai. HBC Khrihfabu kan dam cikcek hnu ah a dang pawngkam Khrihfabu zong nih zohchunh awk tlak in damnak he aa ku ding a si ko rua ti hi ka ruat ngai. Damnak kan timi hi kan duh tuk cio hna aho paoh nih ka chim tawn kan chim tawn lengmang mi vawlei taksa sinakin kan lu fah hnerhner zongah sila ai damnak kan kawl colh. Cu ve bantukin thlarau lei kap in tah kan damnak ca ding hin rian kan tuan ve taktak maw? Chungkhar kan i pehtlaihnak ah member le pastor te kan i pehtlaihnak tah a dam maw? Pakhat le pakhat kan i hawikomhnak tah a dam maw? Minung kan i pehtlaihnak hi a biapi taktak ve mi a si. Minung hi kan hmaannak nakin kan palhnak hi ceih doh le hmuhpiak khawh doh a si cu. Tuzingka zong kha kan chairman nih thawngthanhmi kha pelte a vun i pal doh khan khuai um nan lo nan awn di ka kip nan theih ko mi ah khan zei ruang dah si ti mah nih khan kan dam lonak a langhter mi a si. Kan dam bak lo tinak a si ko. Cu na dam lonak cu naa hngalh bak a hau i damnak ngeitu Khrih ka herh ko ti kan i hngalh hmasat bak a hau. Cuti lo ahcun mi dam lonak lawng na hmuh cun nangmah na dam kho le lo. Kan dam lo kan i hngalh hnu lawng dawk si kan din cu kan i piah cu. Cucaah cun kan nunnak ah hin a dammi kan si hi a biapi taktak. Kan mission ramthar rian kan ṭuannak zong a dammi mission rianṭuannak a si hau. Ramthar rianṭuannak a har tuk ko na tein harnak an ton hnga lo dingmi a thlahtu ruangah harnak an ton ding cu a si kho lo taktakmi a si fawn. Rahab nunnak kong Rahab le Joshua Israel mi hna an i pehtlaihnak te khi ka uar tuk. Joshua nih a thlahmi hna mingiatu pahnih kha Rahab hlawhhlang nu nih a khamh hna tikah Bia an deuh takmi thil kan theih zungzalmi chung tein na inn ah puan sen te na thlai lai i hi inn lawnglawng hi a luat te lai, a him lai, ka dang paoh cu hrawh dih a si lai ti kha kan theih zungzalmi a si. Cu puan sen te na thlainak lawnglawng cu a him lai. Cu nih a langhtermi cu Jesuh Khrih a ngeimi hna nun lawnglawng hi a him i a dam tinak a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Jesuh Khrih kan ngeih lo i biaknak chung sawhsawh kan um i hla kan remh i hla kan sak ve thla kan cam menmen nih hin damnak taktak a chuahpi kho lo. Himnak taktak zong a chuahpi kho lo. A dammi nangmah le keimah kan si hmasat lawnglawng ah rian ṭha rian sunglawi hna zong hi sual lam ngei a ṭuan kho ding kan si caah nangmah le keimah hrimhrim kan dam hmasat a hau. Hlawhhlang nu zeitluk in dah mi nih chungkhar hmanh nih an zahpimi nu Pathian bia Pathian nawl ngai tein Israel mi hna nih an biakmi Pathian thawng in damnak le himnak kan hmu ko lai ti ruahchannak le zumhnak he nawlngaihnak in puan sen te kha a inn ah a thlai i cu lawng hmanh si loin a tuahmi thil ruangah a sin hmanh ah a um ngam lomi hna a chungkhat sinah cu Pathian bia thawngṭha cu a va chim kha. Cu ruang Bible fimthiam hna nih cun Biakam Hlun chungah mission rian a ṭuan hmasa bik cem cu Rahab a si ti tiang an ti hnawh phahnak a si. Nihin ni caan nang le kei zong kan chungkhar a dam lomi hi Rahab bantuk kan hmu kho ve maw? A dam lomi hna kan nu kan pa caah kan fale caah kan u kan nau caah siaherhnak nun kan ngei maw? Rahab nih cun keimah lawng luat a si kho lo ti fiang tein a hngalh caah hlawhhlang nu ka bia hi an ngai hnga maw ti a tuak lo luat ve hna seh ti siaherhnak lungput ngeih tein a u a nau a cingla rualchan kha a va sawm hna tikah minung tampi nih himnak le luatnak an hmu. Nihin ni caan nang le kei ta cu bantuk a dammi a luatmi sinak dingah siaherhnak unau cung na ngei maw? Zawnruahnak taktak kan ngei maw? Mission rianṭuan hi arpi he ka tahchunh tawn zungzal. Ar nih a ti a ti te a tlumh tikah a keuh khawhnak dingah a tlumh tikah keuhter khotu cu Pathian lawnglawng a si. A pi zong nih keuhter kho lo, keuhternak nawl a ngei lo, Pathian kut ah a hngatmi bak a si. Cu bantuk mission rian kan ṭuan tikah hin mission rian kan ṭuan tikah hin mi nunnak a thlengtu taktak hi a ṭuantu an si bal lo, Pathian lawnglawng a si. Ka khuaruahhar tuk ve keimah hi mission rian ka ṭuan ka kal ah hin thla hnih hmanh a rau lo i minung pasarih bak nih tipil an in cu a zei huaha hmanh ka chim lo ah khin an lung aa thleng ko. Cu nih a ka fiantermi cu Pathian hi mithlengtu a si ko ti kha fiang tuk. Caan tampi ahcun minung hawikomhnak ka ngeih hna i ṭha tuk in Pathian bia ka chimh khawh hna tikah aa thleng hrimhrim lai ti ka ruahmi hna tu an zeihmanh poi lo, ni thleng lo. Minung nun thlengtu i Pathian a si. An i thlen tiang lawng a za maw za hlah. Arpi nih a fale te cu an keuh tiang lawng a tlumh lo. An keuh dih hnuah rawl ṭha tein an ei i anmah tein rawl an i kawl khawh i an tlon an len khawh tiang arpi i a rian cu a si. Cucu kan theih zungzalmi a si. Nihin ni caan ah kan nih Khrihfa cia hna hi kan dam taktak maw chungkhar ah Khrih kan ngei taktak cio cang hna maw? Inn tampi Jericho khua chungah um ko lai sihmanhsehlaw a him dingmi le a luat dingmi cu Rahab inn lawnglawng a si. Chingchiahnak puansen nih a langhtermi Jesuh Khrih thisen in cawkmi inn lawnglawng a luat dingmi a si. Nang le kei ta kan chungkhar ah kan dihlak tein kan dam maw? Rahab bantukin u le nau cungah, fale cungah, nu le pa cungah siaherhnak nun tak kan ngei maw? Kan rian a tampi ko hi ti kha a pakhatnak te ah vun chim ka duhmi si. A pahnihnak ahcun na umnak hmun te bak hi Bawipa nih aan thlahnak hmun na mission field cu a si ko. A dang bantuk mission field ah thlanglei Laitlang ti hlah, chaklei Laitlang ah ti hlah. Hmun dang ka dang ah ka kal lai ti hlah. A dam cangmi Jesuh Khrih a ngei cangmi Pathian fa na si ahcun Thiang Thlarau a co cangmi na si cun na umnak hmun paohpaoh lo na kal zongah dawr na kai zongah mi rian na ṭuan pah bu te zongah na phaknak paohpaoh kha na mission field a si. Bawipa nih missionary ah a kan thlahmi kan si. Pathian ceunak kengtu kan si cu ceunak cu kan phaknak paoh a ceutertu ding kan si. Nang ta na nunnak ah zeidah an hmu? Na ṭuan taktak maw? Na chungkhar ah Pathian fa naa ruat i mission rian na ṭuan maw? Na Khrihfabu ah tah mission rian na ṭuan maw? Lamhlapi rian ṭuannak lawng khi tuak hna hlah usih. Zei ruangah nihin ah kei cu lunghrinhnak ka ngeih bakmi cu Israel mi hna bantukin Judah mi hna bantukin Pathian cu kan bia ko na tein Pathian sin a phan lo dingmi zumtu kan tam tuk te le he kan tam bak lai. Kan tam ko lai. Cucaah cun Pathian a hngal lo lawlaw mi hna lawng khi kan thinlung ah um hlah seh law Pathian ka hngal ko ti aa ruat ve ṭung i Khrih thlarau a co rih lomi hna siaherhnak zong ngei pah tuah hna usih. Mati kan ti tikah hin cheukhat nih cun Khrih thlarau ngei lo man a kan ruah ti khi a fawi te. Kei cu ka chim tawn zungzal mi cu zei he dah ka tahchunh ti si ahcun Paul nih cun Pathian cu a rak bia ko na tein Khrih he an i ton tikah cun a chimmi cu kannih cu lamthar a zulmi kan si a ti. Khrih na ton taktak Khrih na ngaih ahcun lamthar na zul hrimhrim lai. Na zulh ciami peng ahcun na um ti bal lo. Lamthar na ngei lai. Zei he dah tahchunhnak ka chim tawn zungzal cang Khrih a ngei cangmi Thiang Thlarau a co cangmi hna nun cu thlen nun a um hrimhrim i cu ahcun kanmah ṭhawnnak i zuamnak i thlenmi si loin zei he dah ka tahchunh ti cun hrai pakhat te chungah coffee kha kan phio tikah coffee sinak cu coffee a hmung cu a tlau dih na tein coffee sinak kha a tla lo i ti sinak zong a tlau lo na tein cu ti sinak cu ti a yah ta cu coffee nih a thlen dih bantuk khi a si. Coffee te hmenh nih ti sinak a thlen dih khawh a si cun a lianngan tukmi Khrih thlarau na co ahcun na nun thlen lo khawh a si lo ti khi kei cu ka dirpi mi bak a si. Zei ruangah lamkaltu hna zumtu hmasa hna nunnak aa thleng aa thleng lomi cu Judah Iskariot lawng a si. Thiang Thlarau a co ve lo, aa thleng ve lo. Cucaah cun nihin ni caan ah ka chim tawn zungzal ka Khrihfabu zong ka ti zungzal mi hna cu mission rian ka ṭuannak ah Pathian a thei lomi hna nih Khrih an cohlan i Khrih he an i peh tikah an sining aa thleng, an nunning aa thleng, an biachim aa thleng, an eidin aa thleng, an tlonlen ning zong aa thleng dih. Ya kan nih Khrihfa kan hmet tein a simi hna kan sining aa thlen khawh lo. Kan Pathian hi a hlei in a hme khun sual hnga maw? Zum lotu hna sin lawng ah rian a ṭuan sual hnga ti khi ka ruat ko cu. Cucaah cun Pathian nih nihin ni a kan chiahnak hmun te kan caah Jerusalem khuadawh daihnak khualipi Pathian khualipi a si dingah hin Bawipa nih nangmah le keimah zong hi rian a kan fial ve ko, a kan thlah ve ko. Maka thawngṭha dal khat caang 40 le caang linak kan relmi ah khan mithing pa cu a dam tikah Jesuh Khrih nih hi kong hi ahohmanh chim hna hlah a ti ko na tein a damnak cu aa ṭhutpi kho lo i mi tam tuk sinah a chim caah ti Cathiang nih Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Tuah hmanh. Pathian nih a thlauh ko na tein a damnak aa ṭhutpi khawh aa ṭhutpi kho lo a ṭhu sawsawh kho lo ka dam dah kaw Pathian Fapa Jesuh Khrih hmang in ka dam dah kaw damter khotu a si ti kha a phaknak kip paoh ah a chim. Nang zong na dam taktak a si ahcun na phaknak kip paoh ah Pathian sal ṭha na si ko lai. Pathian tehte ṭha kan si ko na lai. Kannih cu kan kaa lawng piangthar kan i ti hna chungkhar hmanh ah tehte ṭhalo kan tam ngai hna hi keimah thawk in. Kan chungkhar ah kan dam taktak maw? A dammi hna nih cun sibawi ṭha deuh an theih hmanh ah a zawmi hna kha kan ser hna i anih sinah khin kaa pi ei kei cu ka dam dakaw, a thiam dakaw, cuka ah cun sibawi ṭha um dakaw tiah kan ser hna si lo maw? Nunnak thawngṭha na co taktak a si ahcun a co rih lomi hna siherh lo in zeitindah kan um khawh lai? Nihin ah hin thlarau tlau pakhat tlaih kan timi Khrih he pehtlaihter he zeitluk in dah a sunlawi kan theih dih cang. Vawlei pumpi hi mi pakhat nih va co ko hmanhsehlaw a nunnak thlarau a sungh cun zeidah a ṭhahnem tiah Jesuh Khrih lila nih a kan ti. Vawlei ah hin rum luaimai ko law fimnak thiamnak zong kawl in ngei dih ko hmenh law vawlei a nuamhnak vialte le a thawtnamnak hi co dih ko hmenh law Khrih kan ngeih lo ahcun zei san he a tlai ti kha Jesuh Khrih cawnpiaknak cu a si. Cu tluk in a sunglawimi rian, cu tluk in a sunglawimi mission rian ṭuannak ah hin zeitindah nang le kei i tel loin kan ṭhut sawhsawh khawh ti hi khua ka ruat tawn. Kan Khrihfa upa Pu Thangpi nih khin HBC member rak si tawnmi Pu Thangpi nih khin a timi ka uar tukmi cu zuri sabah pawl kemh tuahnak ding tangka ting tam tuk peknak in cun zeihmanh a thei rih lomi ngakchia te dawh tein a ṭhan khawhnak dingah ka nunnak tiang hmanh er i pek khi ka ngamh deuh le ti. Cucu a hmaan bak ve ka ti. Khrihfabu nih hin zuding pawl ca kemh kan tuah lengmang in i thleng hlei bal fawn lo cu kan siang taktak. Kan fale tete ṭhanchonak ding hin tak kan siang maw? A biapi ngai. Kan chungkhar cio ka chim duhmi taktak cu mi thlarau a tlaumi hna caah hin dawtmi Bawipa nih HBC an chiah cun HBC ah na umnak hmun ten Bawipa nih rian an fial chih ti philh bak hna hlah usih. Na chawva, na nunnak, na caan Bawipa nih a kan hal chih dawkaw. Cute zong cu philh hna hlah ti kha vun chim chi ka duhmi a si. Caan kal he reng ngai e kan chim taktak han nazi cheu he kal manh he kan thei lo. Ka chimmi le kum 30 tlinnak cun tam deuh in vun chim ve hau ka ti na te khan 12 a lonh hen cun pumh phung in an ruat ti lo e. Si ko cu a leng i ṭhumi nak an ṭin dih cang le tlawmpal cun chuahnak kha fawi deuh i maw an mawh ve lo cu. 12 bak ahcun vun ngol khawh kaa zuam lai. Nihin hi dai tein um caan a si ti lo. Khrih dawtnak na theih taktak cang a si ahcun mithing hmuipa a dam i a ṭhuh sawhsawh khawh lo bantuk nang le kei zong kan dir caan a si ve cang. I tharchuah ve cang hna usih. I hrim ve cang hna usih. Bawipa caah, Khrihfabu caah fak deuh in i pumpe ve cang hna usih. Ngaihchiah chawva in minung thlarau hi cawk khawh siseh law hohmanh kal hau lo tein cawk kan duh dih cio ko hnga. Zeizah paoh docuai kan ngamh men ko hnga sinain kan chawva nih a caw kho lo. A caw kho lo ti kan theih ruang ma si hnga pekchanh kan duh hoi lo kan nih cu. Sinatein tlawmte na pekmi nih mi nunnak a ṭhathnempi i mi thlarau zong tlaihnak dingah san a tlai kho ti philh bak fawn hna hlah usih. Ka vun nolh rih ahcun nihin ni caan kan pawngkam missionary hna harsa tuk in khua a sami tam tuk kei cu ka hmuh hna. Ka zaangfak bak keimah thawk in kuchin ka sa bak kawl holh kan i hlan cun. HBC lawng nih HBC zong hi a taktak la ngaingai te ti cun kan thlahlawh pekmi hi mi chimnak ka theihnak ahcun hawi sin ahcun a tlawm bak ti thawng ka theih. Hawi sin ahcun tlawm ngai ti thawng ka theih. Cucu rak tongtat ve ṭhan te nan dihlak te ingsa bantuk si seh law. A hleihluat tuk pek zong hi luarnak a si a ṭha fawn lo. piattana tal hi cu phisin khawh peng hi a biapi ti kha ka chim duh deuhmi cu a si. In hin hi kan ni khua minung hi kan thih lai le kan nun lai ho hmanh nih ri kan khiah khawh lo caah nihin caan Bawipa nih a kan pekmi Hebrew catialtu nih nihin hi khamhnak ni a si a ti bantuk tein nihin hi kan nun chung te hi Bawipa nih missionary pakhat cio a kan thlah ni te cu a si ko. Cucaah cun hi caan kan ngeihmi te hi hmanzia thiam tuah hna usih. Samaria khua Syria ral nih an kulh hna lio caan ah khan mangṭam khua chungah a tlung kan theih dihmi a si. An fale tiang in an thah i an ei hna ti kha kan rak hngalhmi a si. Nihin ni caan ah Pathian cu kan bia ko na tein thlarau lei kap in chungkhar kip ah mangṭam a tlung lo ti hi chim awk a ṭha lo tiah ka ruah ko. Kan i pehtlaihnak a nu le fa, pa le fa, keimah chungkhar thawk in a dam lomi, a zawmi, thlarau ti a halmi, thlarau rawl a ṭammi chungkhar Khrihfabu tampi kan um kho men ko. Cucu kan nun kan i tharchuah lo i Bawipa nih nang aan damter i a dammi nih rian na ṭuan lo ahcun kan dihlak tein kan thi le hi. Cucaah tho hna usih law i tharchuah tuah hna usih. Ṭuan cang hna usih. Fak doh in Bawipa nih a ka thlahnak ka chungkhar hi pei ka mission field a si ko hi ti hngal cang tuah hna usih. Ka u ka nau hi pei ka caah thazaang thar lak i ka rianṭuannak hmun a si ko hi ti hngal cang tuah hna usih. Thazaang ka lak tawn zungzal mi mission field ka um lio zong thazaang ka lak tuk tawn mi cu Noah kong khi a si. Noah nih tilawng a sak lio hin kum zaleng Bible thiamsang pawl nih cun kum zaleng ti an ti. Kum zaleng ni fatin te amah le chungkhar an luat khawhnak dingah kum zaleng Bawipa rian a ṭuan. Nifatin te Noah zingkan a tho i a fale le a nupi nih an hmuhmi cu Noah lawng a sa ti zungzal a si. Nihin ni caan ah zumtu nu le pa kan nih tah kan fale nih nifa chuak i ka pa cu zu a ding zungzal ko, ka nu cu dawr a kai zungzal ko, aa ṭamh zungzal ko, kan fale Facebook an tuai zungzal ko ti maw an kan hmuh maw? Ka nu ka pa cu zingka tein a tho i thla a cam, Bible a rel ti dah an kan hmuh ti hi kei cu ka ruat ngaingai cang. Na nunnak ka nunnak i check ve usih. Noah cu amah pumpak ca lawng si lo, a chungkhar te an luat khawhnak ding caah mi nih an hmuhmi cu Bawipa rian a ṭuan zungzal ko a lungdong bal lo. Nang le kei tah kan chungkhar kan him kan damnak ding caah thlarau tlau mi hna nun kan tlaih khawh ve nak ding caah Mi nih zeidah na tuah lio an hmuh? Sipuai na kawl lio an hmuh? Dawr na hngah lio lawng hmuh lengmang i thla na cam lio hmuh ve lo cu paam tuk le chungkhar tal nih. HBC member hei si ve ṭung i HBC rianṭuannak ah voikhat te tal na mui hmuh ve lo ding cu poi tuk le he. Cucaah cun Pathian rian ah hin nihin hi kan ca caan ṭha bik cem a si ko. I pumpe doh tuah hna usih. I pumpe doh tuah hna usih. Thinghmui zawtnak a ngeimi hna minung pali Samaria khualeng ah an chuahmi hna nih cun Siangpahrang ukhnihnak dal sarih caang kuanak hitin an ti. Khi tikah pakhat le pakhat cu kan tuahmi hi a ding lo. Nihin hi thawngṭha ni a si. Kannih nih daiziar in kan um i zinglei khuaceu kha kan hngah ahcun dantatnak nih a kan phak lai. Dantatnak nih a kan phak lai. A dammi Khrih thlarau a tingco cang i a ngeimi na si i Pathian nih aan thlahnak hmun ah mission rian ṭha tein na ṭuan lo ahcun ka ṭuan lo a si ahcun Bawipa dantatnak kan cungah a tlung ko lai. Noah Pathian nih tlang tilawng sak a fial i cu tilawng sak loin a chungkhar pawcawmnak lawng a tuak a si ahcun Pathian dantatnak a cungah tlung ding si ve ko. Nang le kei zong Bawipa nih a kan fialnak hmun te ah hin zumh awk tlak tein Pathian rian ṭuan tuah hna usih. A donghnak te ah Henry C. Morrison kong ka vun chim lai i kan donghter lai. Ca pakhat ka relmi ah Henry C. Morrison cu American khuami, American rammi a si i Africa ram ah mission rian a ṭuanmi a si. Amah hi cathiam taktak a si i university a kai tiang ah hin top one top one zungzal ti awk tlak in a lami cathiam a si. Sihmanhsehlaw Pathian kawh auhnak a theih tikah aa tinhmi vialte a kaltak dih i Africa ram ah Pathian rian a ṭuan i kum 40 chung Pathian rian a ṭuan. Kum 40 a ṭuan i a tar ve cang tikah American ram ah a chungkhar inn ah a nulepa inn ah tlun aa tim. A Khrihfabu thawng a thanh hna. Ka rak tlung lai, kum 40 ka si cang, ka kum khua upa cang, ka rak tlung lai tiah thawng a thanh hna. Timbaw aa cit i inn ah cun a tlung i a thinlung ah a ruahmi cu kum 40 liangluang Pathian rian ka ṭuan i lunglawm tein ka chungkhar le ka sahlawh le ka Khrihfabu nih an ka don ṭheo lai tiah aa ruah chih. Sihmanhsehlaw timbaw in a rung ṭum i a ṭum tikah mibu pi a hmuh hna i tuai lulhmalh in au lulhmalh in an um, an au an khuan a theih tikah mi kha a hal hna i zei ko he a cang i tiah a ti. Cu tikah a halmi pa nih a lehmi cu atu hi American President Franklin D. Roosevelt na cuannak timbaw hin a cuang ve. A rak tlung i cucu American mipi nih kan don lio caan a si. Na Khrihfabu le na chungkhar pawl zong cu an i tel ve men ko lai tiah a ti. Cu bia a theih sinin cun Morrison cu a mitthli a tla i a khuk aa bil i Pathian sinah thla a cam. Thla a cammi cu hitihin a si. Bawipa, ka hmet tein kei cu cathiam ka si na ka hngalh. Sianginn kan kai lio zongah pakhatnak peng ka si. Sihmanhsehlaw Franklin D. Roosevelt cu zeitik hmanh ah top 5 hmanh ah a kai bal lomi a si na hngalh. Khaan khat te kan si amah cu zeitluk in dah misual a si i nangmah aan tlaihchan lo i aan daw lo tu a si zong na hngalh. Sihmanhsehlaw anih cu na cawisan i American pi nih donmi American pi nih conglawmhmi ah na ser. Sihmanhsehlaw kei cu ka sining vialte kaltak dih in zumh awk tlak tein kum 40 chung na rian ka ṭuan i mi pakhat hmanh nih dongtu ka ngei lo tiah Pathian sin ah thla cam. Cu lio caan ah cun caṭialtu nih a chimmi cu Pathian aw Morrison nih a theih i ka fapa na chimmi cu a hmaan. Roosevelt cu sakhuami Pathian mi a si lo i vawlei mi a si i vawlei mi nih an don cu manana a chuak. Vawlei a inn ah a tlung i vawlei mi a mi le a sa simi hna nih an don i an conglawmh ding a si ko. Sihmanhsehlaw dang themthem cu na inn ah na tlun taktak rih kun lo. Khual na tlawn lio lawng pe a si ko cu. Vancung na pa inn i na rak tlun taktak tik ahcun khinak mi tam deuh rel cawk lo nih pei an ning don te lai cu tiah ti ti si. Cu sinin cun Morrison nih Pathian sinah lawmhnak bia a chim i amah tein a bek aa hnuh i a liang ah aa chuan i inn lei ah tlung ee ti si. Dawtmi nang le kei tah nihin ni caan ah nunnak Khrih a comi kan si taktak ko a si ahcun thlarau tlau pakhat te ca tal ah rianṭuan in kan tlun tikah pa in kan tlun tikah dongtu kan ngei hna lai maw ti ruahchan bu tein vawlei ah Pathian nih a kan thlahnak hmun tein zumh awk tlak tein Bawipa rian ṭuan ve ko hna usih ti kha tuzing ka caan chim ka duhmi si. Kan chimmi ṭha mi cun Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh.